Fortunato, Giacomo Milani, Filippo Cordioli, Edoardo Poli, coordinatore il signor Michele Patton.